Атырдьах ыйын үрбэт охсус отутус күннэригэр Босния уонна Герцеговина киинигэр Сараево куоракка ыытыллыбыт көҥүл тустууга кадеттарга аан дойду чемпионатыгар Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Хара нэһилиэгин онус кылааһын үөрэнээччитэ Алексей Копылов аан дойду чемпионун үрдүк аатын сүкпүтэ. Ыччакка холобур буолар уолу Хара нэһилиэгэр биир дойдулаахтара чиэстээтилэр. Бу чемпионатка уопсай биэс киирсии кэннэ Алексей 46 киилэ ыйааһыҥҥа финалга Греция хоһуунун Георгий Спилидилы кытары киирсэн 10-0 ахсаанынан хотон кыайыы өрөгөйүн сахатын дьонугар бэлэх уунна. Бу кыайыы Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьонугар улахан ситиһиинэн буолар. Леша дьиннээх, бэрэдэктээх, бэйэтэ сэмэй, вот, киһи быһыытынан чиэһинэй, киһи быһыытынан үлэҕэ олох үлэтин барытын хитэри оҥорор оҕо. Онон бу үлэтэ кэлэрэ өссө закономерно диһаныыбын. Онон Леша инникилээх диһаныыбын. Алексей тренера Яков Филиппов сүрбэ сэттэ сыл оҕолору тустууга дьарыктаан, онтон 25 сыл Харатааҕы спортивнай лицейгэ үлэлиир. 2009 сыллаахха Копылов Алеша уонна Петя Игирэ бырааттыылар Өлүөхүмэ улууһун Хоро нэһилиэгиттэн үһүс кылааска Харатааҕы лицейгэ үөрэнэ кэлбиттэрэ. Онтон ыла дьарыктанан үрдүк ситиһиилэри ыллылар. Бу Россия чемпионатыгар кини өссө үс сылыннара улахан саастаах оҕолорго 96 сыллаахтарга справканнан ол аата медицинскэй көҥүл ылан киирэн үс миэстэ буолбута. Бу маннык же чемпионакка Россия гениер. Онтон уже бу маннык Копыловтар баар эбит диэн биллибиттэрэ. Икки сыллааҕыта иккиэн оскуола оҕолорун Россиятын кыайбыттара. Онтон былырыын буоллаҕына Тупикова диэн ол аата саастан сааска көһүүгэ Онно иккиэн финалга тахсыбыттан биһи туһуннартаабатаҕым. Аны Петята бастаабыта, Алешата иккис буолбута. Алеша быраатынаан Петялыын кыра эрдэхтэриттэн тустуунан сөбүлээн дьарыктаналлар эбит. Күрэхтэһиилэргэ эмиэ бииргэ кытталлар. Чемпионат туһунан Алеша маннык кэпсээтэ. Наһааннык долгуйарын долгуйбатаҕым. Төбөм маннык аһыллан хаалбытым. Тоннук тонна уверенно киирбитим киирэрбэр. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ улуус, нэһилиэк дьаһалтата бииргэ үөрэнэр үөлээннээхтэрэ кэлэн эҕэрдэ тылларын анаатылар. Итиэннэ улуус дьаһалтатын аатыттан Samsung S6 сотовай телефон бэлэх ууннулар. Мантан күһүн Алексейы кытта алта оҕо Дьокуускай куоракка тренердэрин кытта Олимпийскай резервэ училищетыгар үөрэнэ киирэн дьарыктарын салҕыахтара. Гульнара Лукманова, Зоя Герасимова, Вячеслав Санников, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.